Mere muhtaram dustó buzurgó, sára duniyair modde, sára fitibir modde ze kiyá só, cúdu Bangladec no, Borma no, furbo dige, foccím dige, uttor dige, dokkín dige, sára world-or modde musolman hoó de iín honó zagar modde cánti nái, cúdu ocánti ar ocánti, cúdu ferecani. Añára mone gorí de cúdu Filistin musolmanor átot aiccé, fura duniyai kúci óiye, musolmanottú ar kessú no laibo. Afganistan musolmanor dohólot aiccé, fura duniyar musolmanottú ar kessú no laibo. Suriya musolmanor átot aiccé, fura duniyar musolmanottú ar kessú no laibo. Añára mone gorí de endilla, háit faillé óiye, loit faillé óiye, besi faillé óiye, córnor duainna ókkole hoó de córno bebsa gorí faillé óiye, ar zará endilla boro boro duan loiyóre boiçá asé, faikari besedde, intu uddú no haça, mal haça de Rengunottú aikká fottó. Boro boro duan ítara hoódde ki añí inna óibo, binna óibo, añárar haske duanot zaiyum, aiccúm, duanot zaiyum, aiccúm. E niyote zará duniyaire endilla rong tamacá buli mone goróra, yián asóle bicí bekuiffá hotá. Duniyai mani hon gúm zon, yiánoré duniyai hoó de no. Duniyai mani bel uçíbo, bel goçíbo, yiánoré duniyai hoó de no. Cúdu yiánoré duniyai buli mone gorí boi tákon, yián bicí boro bekuiffá. Etolla Allah Kuranor modde, Kuranor 114 surar modde Allaye especial uggwá surar maze kissú kamiyabi, kamiyab óibo de kissú manúic ókkolor tarif goijjé, kissú manúic ókkolor prokar boyan goijjé, kisim boyan goijjé. Tar modde ek kisimma boyan, manúicor tarif goijjé, ek kisimma manúicor hotá hoiyé, ze somosto manúic ókkole duniya yiánor modde nek amol goríbo, Allah manúic íbaré yó duniya yiánor modde kamiyabir rastat giyé hoiyé, alhamdulillah. Allah Kuranot hoódde, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات." Sair nombor maze Allaye ói somosto manúic ókkolore kamiyabir certificate diye. Ze somosto manúic ókkole dilor maze, kolbor maze iman tákonor fore nek amol gore, nek amol zodi manúic íbar amolnamar maze táke de óile, Allaye duniyar maze hósarar maze asé de, ferecanir maze asé de, musibotor maze asé de, gunagar ókkolor lestir maze asé de, endilla lesti yiánor maze manúic íbar nam no rakíbo, alhamdulillah. Zibá iman anonor fore zar amolnamar maze nek amolor falla bari deha za, Allah manúic íbare duniyait táite nekkar ókkolor hátar maze lekí diben, hoódde alhamdulillah. Tóile nek amol ki? Ei jinis ín añárattún soón sa. Ki amol goille Allah kúci ó, Allah razi ó, Allah añáre bicí muhábbotor nozore saibo, muhábbotor bukor maze bazai rakíbo. Allaye muhábbotor nozore saibo, ar muhábbot gore de endilla lestir maze añár nam ánó lekíbo, añár nam ánó lekíbo, endilla kissú amol añárattún zani rakón dorkar. Dorkar no ze? Ede jihador boyan fúnir, fordar boyan fúnir, halal haramor boyan fúnir, ma babor hédmotor boyan fúnir, hoto mouzu loiyóre, hoto bicoy loiyóre waz ekkán añára fúnir. Aziya en ekkán mouzu loiyóre waz fúnibolla cesta goijjum, ze mouzuganor maze Allaye Allar kissú nekkar bonda ókkolor foricoy diye, zarare Allaye ibadun cobdo bebohar goijje. Ki bebohar goijje ze? Ebad, ebad. Ebadun cobdor torjomar maze endilla kamiyabi torjoma boyan goijje. Bolte duniyar manúic Allar auliya keram ókkole buzurg óibolla Allattú dua no sa. Buzurg óibolla Allattú dua no sa, Allah añáre buzurg banai do, en hoiyóre Allattú dua sai de no. Allah one ekká añáre onor bonda banai do, subhanallah. Ki banai do? Bonda banai do. Bonda hoó de ibar bútore bole, bonda hoó de cobdo ibar bútore nobi ó golai asé, sahabai ó golai asé, tabiin ó golai asé, tobe tabiin ó golai asé, aimme mujtahidin ó golai asé, alem ó golai asé, Mufti ókkol asé, muháddis ókkol asé, mufassir ókkol asé, adib ókkol asé, tobligi ókkol asé, mastor ókkol asé, injiniyar, dhoktor, beggún ókkol asé de uggwá cobdo, íbar nam óilde ibad, abdun, abdun. Íbar nam óilde ki ze? Abdun. E Allah pak Robbul Alamine abdun bonibálla, Allar hás bonda bonibálla, Allaye Kuranor mazé añí edde onorare kissú rasta dahái di. Ér bútore Sura Furkanor añí onorar sámne kissú ayat telawot goijjí. E Sura Furkanor ayat telawot goijjí de yían tóite loiyóre musolman ókkolore 13wan, ek ek mufassirin ekram ókkole 14wan, 15wan boyan goijjé. Oinno oinno mufassirin ekram ókkolor tafsir onuzai añí onorare 13wan foijjonto Allar bonda boni fare de, Allaye bonda ínolla razi ói zagói de endilla bonda boni fare de 13wan sifotor boyan goijjé. E 13wan sifot ín onorar sámne boyan goríbolla cesta goijjum, incállah. Allah taala añára beggúnore fúnoiyare ebong hoóiyare beggúnore dunú fathire e 13 kisimor bútore goliyóre duniyaittún Allar muhábbot lage de endilla bonda boni zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Ek nombor, azir alim ze céce, azir óibo 13 nombor foijjonto. Ek nombor, Allah Kuranot formar, "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Ó musolmanor maiyafua, morotfua, maiyafuainde zamaire randíyore hábar de, zamair hór dúi de, zamair hór istiri mari de. Zamaiye gom hoibolla no, oriye gom hoibolla no, ore gom hoibolla no, faijja aijja gom hoibolla no, fuañitta uçiyore bát randi de, duniyar manúcore dahaibolla no. Zamaire hédmot gore de Allare razi goribolla. Bafe no hái no loiyore fuaindolla, binna fozorotottú loiyore azinna foijjonto kiyailore uñth thíkka goriyore, kumor zufaiyore, maincór góre góre ruwa ruwa de, asarar ker base de, gudam maze hañçi bañde de, dargottar hañdor lodde, murat zadde, ferat zadde, alot zadde, gudat zadde, duniyar hono manúcore dahaibolla no, fuaindore elomdar banai, nekkar banaiyore, Allare razi kúci goribolla buli bafe mehénnot gore de. Allah hoó de, ó bonda, añí tor loiyore razi óibolla, añí tore 13wan foijjonto usul banai di, 13wan foijjonto rasta dahái di. Añí Allah tor loiyore razi ói zaiyum goi. Añí Allaye tore, añí Allaye hás bonda banai diyum, alhamdulillah. Ek nombor maze formar de, "الذين يمشون على الأرض هونا." Zara zominottún añçibar somot normotar sáte añçe, zominottún añçibar somot duñar bol no dahá, sinar bol no dahá, fuisar bol no dahá, cúndoror bol no dahá, endilla bongsor bol no dahá, siyarmenir bol no dahá, pawaror bol no dahá, zominottún añçibar somot sob somot zara normota ektiyar gore, zominottún añçibar somot zara sob somot noromor sáte añça dura gore, zominottún solafira goribar somot fohór no dahá. Allah arek ayator maze formar, "إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا." Ó bonda, ziba duñare fulai añçito laiggós, ziba sinare fulai añçaito laiggós, laçi átot loi añçito laiggós, maincóttu dhor lage de jinis átot loi añçito laiggós, tiañr buska boñlor tolor bútore rakíyore añçito laiggós de bonda, mone hoó de tottún aró usol ar kiyó nai, dane bane beggún tor fous buli mone goijjós. Allah hoó de bonda, tui eto fohóror sáte kiyólla zominor maze añçito laiggós, tonnán fohór bekti zodi zominor maze añçileyo, tui añár diya fahár, añí ze usol usol fahár banai, tui añár fahárottin ar honodin lamba ói no faribi. Añí ze zomin banai bonda, tui zendilla fohóror sáte añçito laiggós, bura manúic no sór, tobligi wala no sór, alem no sór, Murubbi no sor, tore maincóttun rasta de fela fore, bura maincóttun nalar ek kule theng ekkán, arek kule arekkán diyóre tore rasta diya fore. Tui hottór fohóri bonda óiyos bonda. Ó bonda, ولن تبلغ الجبال طولا، لن تخرق الأرض. Ó bonda, tui añár diya fahárottún aró usol lamba boni no faribi. Añí di de zomin, zomin siriyóre, tui honódin zominoré dui bák gorí bútore goli no faribi. Tui zettór boro ók na keno, tui óto añár faháror nise. Tui zettór boro ók na keno, tui añár zominottú áñço de beça, tui engori ki áñço? إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Allar nobi formar, الكبرياء, hadise kudusir modde Allah taala formai, الكبرياء ردائي. Fohór goron, tokobburi goron, ohonkar dahon. Pirtibir zominor maze hono kiyór adot no, hono kiyór obbas banai no faribo. Fohór gori faille añí Allaye gori faijjum. Zomin hone banaiye? Onore hone banaiye? Mati hone banaiye? Agun hone banaiye? Batac hone banaiye? Asman hone banaiye? Taroka hone banaiye? Allah pak Robbul Alaminor zedún niyamot ókkol dekír, zedún makhlukat ókkol dekír, beggún banaiye de Allah. Ziba surgiran nise longi findi añçer, ibare banaiye de Allah. Ziba tiañr busta yabar tiañre no sar, halal tiañre no sar, haram tiañre no sar, zulumor tiañre no sar, zoutukor tiañre no sar, zeçiya tiañ óibo goi, tiañr buska loiyóre añçodde bonda. Tottú bolor tole fura uiththé fán gorí añçodde bonda. Decót tákide honódin ekkán ceruwa longi findi no faros. Bangladecór zominot aiyóre yaba bebsa goríyore tiañr malik boinnodde bonda, tui keéngorí fohór goródde? Tor 3.5 hát bodir bútore beggún fesaf edde fehana, nakor maze furaiya ciyón. Tor hanor maze gún asé, tor nakor maze feda asé, tor feçor bútore fehanar thanki loiyóre bonda, tui hare fohór dahái añçodde? Allah hoódde, bonda, tottú zodi añí Allaye muhábbot goré de endilla bonda bointo mone hoódde óile, añí zarare jonnot dim hoi, tarar bútore tor nam lekáito mone hoódde óile, tui honódin zominor maze fohór daháire no añçi. Keéngorí añça foribó ze? Norom gorí añça foribó. Fohór goré de ítara beci din tiki no táke. Hotodin fore maincór longi iyán de kúailo, ki lo? Longi kúailo de longi. Findai de maincé de longi iyán. Findai de, e siyaror maze bocai de de maincé. Cúndor gorí ore bere siyarot boibar hotá to dure, siyarot to izzotor sáte no lama. Ebe beizzotir sáte lamaibo de, zara siyarot tuille ítara lama de de. Zara beci fohór goré, ohonkar dahá, maiyafuain óile, morotfuain óile. Maiyafua ziba beci fohór dahaibo, ohonkar dahaibo, íbattú fua óibo de añdá añdá. Íba fua óibo de malla, óito theng báñga, óito át báñga, óito musorainna fua óibo, beci fohór dahás, Allah be fohór ekkú dine gaille to. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor óile fohór dahái no faribo zominor maze, fohór sára zominot añça foribo. Kiyá? Allah bade fohór daháito saile Hozrot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu fohór dahán asé. Hattú fohór dahán asé? Kiyá? Allar nobi somporke Allah Kuranot hoiyé de, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí Allaye nobi hoó de ibare, céc zomanar nobi Muhammod, ibare añí Allah dunu jahanolla rohomot banai fathai, alhamdulillah. Rohomot banai fathai kiyamotor maçor din foijjonto. Ebbe gunagar banda, hono amol dahá no zar, tao zodi Allar nobi sufaric gore, Allah banda ibare jonnot dan goribo, hoó de alhamdulillah. Duniyait rohomot, ahératot rohomot banai fathaiye. Keén rohomot banai fathaiye? Keén rohomot banai fathaiye? Keén rohomot banai fathaiye só. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añí edde one ze namazor age ki foriya? Sunnot fori. Ki fori ze? Sunnot fori. Manúic ókkol foroz namazor hatarot tíyaile, Guñça bazaror hísab, duanor hísab, bouwe 50 tikka ekkán loiyóre alu kinte de feçáiye de, moris kinte de feçáiye de, íinor hísab oddó gorí, hoçái gorí de añára namazor hatarat tíyai gorí. Edúkkun monot no uçé. Honókkiye kessú gozar loile hoito bathroomor bútore monot uçíbo, ar noóile namazor hatarat tíyaile monot uçíbo. Namazot tíyaile duniyabi somosto beggún héyal aiyóre foré náki no foré? Yián bóle imanor komzuri. Kiyór komzuri de? Imanor komzuri. Accá, namaz Allalla, Allalla namaz foridde. Allar sámne tíyai, Allar loi hotá hoidde halotor mazé zodi duniyar honó manúicor honó besa kina, bebsa banijjor mikká zodi diyan didde óile, Allah guccá óibo né náki no óibo? Duniyar manúic foijjonto honó chairman membar sáb loi hotá hoibar somot de, añí zodi chairman añár loi hotá hoódde, ére zodi añí mukkán firai ére, "Uçó tui keén asós, gom asós, toré no dekí de bout dóri," eén hoilé chairman sábe bañtá no maribo sóo. Tui añár muntu tui añár loi hotá hoór, añáttu cómoi nái, tui abar eçé arzonor loi hotá hoór, maribo náki no maribo? Toh Allah pak Robbul Alaminor sámne tíyai ze Allar loi hotá hoóidde, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Allar nobi den Allar loi hotá hoibolla, Me'rajor ratiya, Me'rajor sófor, Allar loi hotá hoónor sófor banaiye. Yá yó añára Allar loi hotá hoónor ekkán torika banaiye de, yíanor nam óilde nomaz. Yíanor nam óilde ki ze? Te eçé Allaré sámne rakí Allar loi hotá hoi, lain kiliyar gorí diba de. Eçé zodi mazkáne bondó gorí zodi eçé mula, baiyon, taiyon, alu gular hísab gorí, Allah guccá óibo náki no óibo de? Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formadde, "Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Allar hók adai goríbar somot de, Allar loi hotá hoibar somot de, nomaz foríbar somot de, tui bondar iman komzur de tolla, Allar loi hotá hoibar somot de tottú kessú bul óiye, tottú kessú hosúri óiye, ze hosúrir harone Allaye tore nomazor suwab no dibo." Óte keén goríba? Allar nobi formar, zuhuror age nomazor age sunnot asé, nomazor fore yó sunnot asé. Daf'an lish-shaitan. Honikka nomazor age ze sunnot asé, sunnot zodi fore de óile, Allah taala manúic íbare nomaz foribar somot de ze cóitane kumontorona dibo, cóitane bezal golai dibo, Allaye sunnot foijje de óile sunnot yíanor usilai foroz nomazor mazé cóitanor dohól golaito no dibo. Cóitane tuáñr ebadotore nosto goitto no dibo, tuáñr ebadotor mazé hólol dhukaito no dibo. Hono manúic zodi asóror, zuhuror, endilla fozoror age ze sunnot asé, sunnot ín zodi fore de óile, manúic íbar nomazore cóitanor dukattún hefazot formaibo, alhamdulillah. Erfore, tarfore yó zodi agor sunnot foijjo, sunnot foronor fore yó zodi nomazor mazé hono zodi torbodor óiye de óile, nomazor mazé hono bul óiye de óile, tarfore yó monore rakí no fare de óile, zendilla zendilla bul óiye, ze bulor harone tuáñr nomazor suwab homi giyé, nomazor fore sunnot zodi tuñí amol goró de óile, Allaye tuáñr nomazor mazé bul óiye de ín beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Bole de yián ar banaiya no, Allaye yó banai diye de no, duniyar hono nobiye yó banai diye de no, duniyar hono mumin bandaye hadiya diye de no, ekmatro Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añí donor ekkán ze dami ebadot, iman anonor fore sobsaite boro ebadot nomaz. Nomaz yiánor mazé, nomaz yián loire Allare razi gorí fare de tolla, nomaz yián kibabe foriskar bonibo, yiánor ekkán suzuk dahai diye, age fisor sunnot fore de óile, Allaye tuáñr forozore dami uggwá feket banaiyore kiyamotor maçor din tuáñre hadiya dibo, alhamdulillah. Ebar buzí tákile hon, yián Allar nobir ehsan er bútore asé náki nai? Agar fisor sunnot Allar nobi thík goijje, añí donor amolnama foriskar banaibolla náki hosora banaibolla? Allah hoódde, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Añí hoódde Allare, Allaye hoódde añí nobire banai de, nobire fathai de, rohmot banai fathai. Mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzaibolla saidde, Allah bade zodi hono kiyé fohór gorí fare de óile Allar nobittú goron accíl, ze Allar nobi aiyonor fore ummote Muhammadiyare ze amol ín cíkka diye, ze torika ín cíkka diye, torika hín mozin soledde óile manúic íba ala jonnotor mustahik bone. Endilla uggúa dami nobi, íbattún fohór goron accíl. Kintu Allar nobi fohór nogoríyore keén goijjé hoit faron né? Allar nobi beggúnottún aró dami óileyo, somosto nobi ólottún aró dami óileyo, somosto nobi ólor age jonnotot zaileyo, cúdu nobi ólor age jonnotot zaibo de no. Allah pak Robbul Alamine somosto nobi ólor sordar Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore banai diye, alhamdulillah. Endilla nobi fohór gora buli íbattún goron accíl, kintu fohór nogore keén goijjé hoit faron né? Zominor maze sinare fulaiyore no añçe, duare fulaiyore no añçe. Allar nobi hayator maze rastattún añçi zaibar somot maze sokore honodin or mikká dhaikka fataijja no gore. Allar nobi en normotar sáte añçito. Allar nobi matare mikká gorí, sokore mikká goríyore aste aste fohór sára añçito. Subhanallah. Fohór no dahá honodin. Fohór yián Allar sodor. Yián loi zodi añára tana tani didde óile manúic íba hálak óibo, dóngco óibo. Ze bektittún fohór tákibo, ohónkar tákibo, sompotor malik tákedde óile sompot nosto ói zaibo, beci din no táke. Cúndoijja dahá zar, cúndoijja nosto óibo. Izzot wala dahá zar, fohóror harone izzot nosto óibo. Bout alem ól bála bála, bála bála alem ól, muhaddis ól. Honnát beci bála, eto bála, ebbe farar maze sera. Kintu elóm loi ekkán tokobburi fohór tákonor harone, hajja maincé íbare uggúa sadaron uggúa gaiththá bañl buli, bañlore zendilla somman gore, endilla to somman no gore. Kiyá? Fohór asé de tolla. Cúdu alem no, hono dhaktottú zodi fohór tákedde óile, ítar hañsar kastomar no za, dui ek din no fai giyé, erfor dehá zar de ki masi marer agori. Agori táke masi marer. Galar maze masi golo. Kiyá? Fohór yián endilla jinis, zar sáte laiggé, manúic íbare dóngco goribo, manúic íbare hálakor fótot loi zaibo. Etolla Allah hoódde, "الذين يمشون على الأرض هونا." 1 nombor, 13 nomborottún 1 nombor óilde, ze somosto manúic e zominottún añçibar somot normotar sáte añçe, fohór no dahá, Allaye manúic íbare bóle Allar hás bonda banai laibo, alhamdulillah. Faijjum na ze? Eçé fohór gorí añçe de bout manúic nai, thiañr bol dahá de. Etolla aijjó tóile, aijjó tóile fohór sára solibolla Allar hañsé dua goijjum, farim na de incállah? Allah beggúnore fohór sára solibolla beggúnore toufik nosib formok. 2 nombor maze Allah taala formar, "وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor hañsé one zodi dami boinno de óile, elómdar boinno de óile, mufti sáb boinno de óile, muhaddis sáb boinno, aji sáb boinno, tobligor zimmadar boinno, said mazi boinno, bolok mazi boinno, hed mazi boinno, siyasi ofisar boinno, fulicor ofisar boinno, fulicor komandar boinno, mujahedor komandar boinno, tuñí hono ekkán dami fustor maze zimmadar boinno, tuáñr hañsé zailla aibo, ailla aibo, elómdar aibo, zalem aibo, halai aibo, rangai aibo, endilla zanoiya aibo, nozanoiya aibo, dhoóñr aibo, gurai aibo. Tuñí zodi ítarar loi durbebohár no gorí, tarar loi sóthik bebohár gorí faijjó de óile, tarar dilor maze hoctho no do de óile, tuáñr góror maze, tuáñr ofisor maze uggúa zalottún uçí aiccé de manúice zodi hoó, "Ciyarmen na, tuáñr góror maze aiyóre tuñí dami manúicore uggúa zodi endilla alottún uçí aiyé manúice zodi tuáñre nam dóri dhake de óile, uggúa zoñlottún, sob somoi zoñlot táke de uggúa manúic zodi tuáñr góror maze aiyóre zodi tuáñre háraf hotá hoó de óile, endilla tuáñr dilor maze hoctho aiyé de endilla gorí zodi tuáñre bebohár gore de óile, tuñí tuáñr duare fulai no felai, tuñí fohór no dahái, tuñí endilla íbare íbaye zendilla hoiye endilla gorí óre bodola no di, íba íbar dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí zodi tuñí íbare buzái faijjó de óile, íbattú elóm nái de étolla tuáñr loi mati no zane, íbattú ar zalot táke de étolla tuáñr kodor no buzé, íba gorib de étolla tuáñr kodor no zane, íbattú thiañ foicá nái de étolla tuáñr dorbarot thiañr bodole ai no fare, íba elomdar no de étolla beelomi tuáñr loiyóre endilla hotábattá hoi félaiye, tuáñr dilor mazé duk aileyó, monor mazé hoctó aileyó, tuñí íbare cásti no diyóre, íbar loi zodi cántir sáte zuab di faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamine tuáñre Allah taalar hás bondar bútore banai dibo, alhamdulillah. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Siyarmenor dorbarot aiyé, e siyarmen en hoiyé, mazir dorbaror mazé aiyóre, e mazi en hoiyé, moloi sábor dorbarot aiyóre nam diya, nam dóri dhaikké de óile, moóton sábore nam dóri dhaikké de óile, somazor mazé manúic íbar nam honodin no dóre, siyarmenor nam honodin no dóre, izzotor sáte boiyé, memboror sámne izzotor sáte boiyé, íba no zane de, elóm no tákanor harone tuáñre keéngorí kodor gorá foré, eilla gorí gorí no zane de óile, eilla gorí gorí no zane de óile, kintu tuñí zodi manúic íbare قالوا سلاما, Allah tuáñre cánti nazel goró, íbare zodi tuñí cántir hotá hoiyóre tuñí bodola no ló de óile, íbare zodi tuñí cántir hotá hoi zodi buz do de óile, Allah tuáñre dui nombor mazé sifot yián tákanor harone Allah tuáñre Allar hás bondar bútore banai dibo, alhamdulillah. Ho nombor giyé? Tin nombor mazé Allah pak Robbul Alamine formar, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onottú hono jinisor obab nái, thiañ foicár hono obab nái, tákonor zagar hono obab nái. Gór gura gura óileyo Allah taala fualla zodi bou ane de óile fuar bou loi tákibar zagar bebosta gorér né náki no gorér? En hono gór asé né? Faikor bahár moto zodi kemfor mazé gór óileyo, fualla bou aniyóre bouwor fuare gúm zai no fare de, bou ek zagat, zamai ek zagat, endilla hono gór asé né? Nái. Zendilla hoctó óibo, duizon zeéñtte mili zaibo goi, Allar rohámotor nozore saiyóre, Allah ekkán zagar sóñço boro, dhoóñr óile dhoóñr, boro óile boro, Allah ekkán tákibar bebosta goré né náki no goré? Ó zuban, ami sommaze faní kini luwa no foré. Allah fanir bebosta goijjé, zominore hoi de, "Ó zomin, añár kissú endilla gór hára, tor hára bonda ókkol tui zominor uore bosobas gorér, háibar loi faní, háite faní loi hoctó faibo sai, tor bútore golonor fore fore tui zomine faní sári di." Adala balu hálir mazé uçó balu asé de kewa, ekka gorí goríle 7 fut bóle mikká goríle hurr gorí faní uçé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, hono jinis ebadot goitté hono jinisor dorkar nái, hono jinis kini luwa no foré, ozur faní kini luwa no foré, mosóidot aiyóre mosóidor mazé tiket haça no foré, mosóidot golibar somot tiañ diya no foré. Ozu banaiyóre banda, tui zodi nomaz forer de óile, tor raittán zodi tui nomazor mazé haçor de óile, tor dinnán zodi tui nomazor mazé haçor de óile, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Allar feresta diuti falon gore, fojoror somot mazé kissú feresta ókkol asmanot zagói, Allar dorbarot zagói, ar kissú feresta ókkol zominor mazé lame. Mogorifor somoi feresta ókkol Allar dorbarot hodún zagói, ar hodún diuti falon goríbolla mogorifor somoi abar zominot lame. Ei zominor mazé lamibar somot, uçibar somot, asmanor mazé zabar somot, Allar sáte deka goitto zabar somot, ó banda, tui zodi nomazor hátaror mazé tákos de óile, fojoror nomazor hátaror mazé tor zodi dehá za de óile, tor zodi mogorifor nomazor hátaror mazé tor dehá za de óile, Allah pak Robbul Alamine tore bóle Allaye hás banda banai dibo, alhamdulillah. Ettolla mere muhtaram dustó buzurgó, sáptar mazé Allar nobi duwa ruza rakíto, cómbare bicíbbare ruza rakíto, cómbare bicíbbare ruza rakíto. Mufassirine keram ókkole, muhaddisine keram ókkole formar, Allar nobittú zeéñtte fusár goijjé, "Ya Rasulallah, one kiyólla cómbare edde endilla bicíbbare ruza rakó?" Allar nobi juab de, "Ó musolmanor maiyafua morotfua, sahabaye keram ókkol, añí kiyólla Endilla cómbar edde bicíbbare ruza rakí de hoit faro né? Fura ek háftar mazé ar kissú ful endilla feresta ókkol diuti de. Dinor mazé zendilla feresta ókkol bodola ó, mogorifor cómoi kissú aiyé, kissú za. Abar fozoror cómoi kissú aiyé, ar kissú za, ór mikká. Endilla fura háftar mazé kintu kissú feresta ókkol diuti de, kissú feresta cómbar din aiyé, ar kissú feresta cómbar din lame. Abar in bicíbbar din zagói, bicíbbar din abar hodún aiyé. Añí nobi zodi bicíbbar din ruza rakí de óile, añí nobi zodi cómbar din ruza rakí de óile, añár amolnamar mazé feresta ókkole endilla leká lekí falla. Ai Allah, onor nobi Muhammador hálot hondilla hoit faro né, falana Lukman Hakimor hálot hondilla hoit faro né. Allaye ekzon ekzonor háta zeéñtte dekíbo, falana hon hálotot asé. Añí zodi ruza rakí de óile, añár namman Allar dorbaror mazé ruza rakóiya ókkolor hátar mazé leké fán, alhamdulillah. Ódde feresta ókkol zabi cómot añáre ruzar hálotot fafán, abar zara aiccí tará añáre ruzar hálotor mazé fafán. Ehótolla hoda cómbar edde bicíbbar din ruza rakí. Mere muhtaram dustó buzurgo, añí edde one zodi mogorifor nomazor mazé nomazor hálotot táki de óile, fozoror mazé fozoror nomazor hálotot táki de óile, Allah pak Robbul Alamine bonda ibáre bóle Allar hás bonda ólor talikar mazé nam lekíbo, alhamdulillah. Nomazor mazé keén moza asé? Namaz no foille buzón no óiye, foredde darai darai to buzit fariba. نمازوں میں کیا مزہ ہے، مسجدوں میں جا جا کر دیکھ لو، سجدوں میں کیا مزہ ہے، سجدے کرنے والوں سے دیکھ لو۔ Namaz foille keén moza lage? Córil hondilla fatol de. Namaz no foille tin moinna fuza matár uore tuli diye fán lage. Zara niyomito namaz fore, tin sillar sáñte, ek sillar sáñte alem ól, mufti ól, muhaddis sáb ókkol, injiniyar ókkol, doktor ókkol, mastor ókkol, zara namaz no sáre, tarattún fusár goriba, namaz zodi no fore de óile mone hoó ze matár uore uggwá tin moinna uggwá cílor busta tuli diya fán lage. Ói naki no ói ze? Namaz zodi foijjó de óile ga fatol ói zagói, ga kene fatol no óibo? Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, ziba fañs wokto namaz foribo, cítkalla gasór fata zendilla uggwá no táke, zaran dile beggún zori zagói, kissú gasór fata Allaye bonda ibar córilottún endilla gori gunáre zorai dibo, alhamdulillah. Añár gattú zodi guná zodi zori zargói de óile, añár ga yián fatol óibo né naki no óibo? Etolla namaz foille ki moza de? Ze maiyafua fordar bútore fañs wokto namaz no sáre, maiyafua ibattún zaiyóre fusár loiba. Namazor mazé ki moza asé? Ze maiyafua nizor cámire bisánar mazé rakíyore gusól foroz óile gusól gorí loi, ozu banaiyóre, ze maiyafua tahajjudor namazor mazé Allar hañsé át tuli zamailla hañde, ziba céc ratiya uthi tahajjud namaz fore, ziba namaz, fañs wokto namaz no sáre, góror mazé thaim moto namaz fori lo, maiyafua ibattún zaiyóre fusár loiba, namaz foille manúicottún keén moza lage. Tui namaz foitto no zaile, namaz foille keén moza lage, tottú buzór zaito no. Tobligor no zaile tobligor moza buzór zaito no. Madrasar no foille madrasar fora buzór zaito no. Daktori no gorile daktorir mazé ki moza asé de yián buzi faitta no. Farmesi no gorile farmesir moza buzi faitta no. Keén moza? Duniyar mazé zedún bebsa asé, farmesir dhikka mozar bebsa ar hono bebsa nai. Kiyá? Ódo ocúdor cúd hoói diyum de, engori tuli eriya 5000 tiya aiccé. Kintu aiccé de 2500 tiya. Lekí di 5000 tiya. 5000 tiya lekí diba de, hoto discount dilam, hoto tiya? 50 tiya dóri discount dile hoto tiya aiccé? 4000 tiya aigiyé. Aiccé de 2500 tiya, lekí diye de 5000 tiya, kintu 1000 tiya discount diye aró 1500 tiya foijjonto laf gorí fare de, yián ar no boille farmesi eta laf de. Farmesi óde yián endilla mozar bebsa. Ziba no goriba buzit no faribo. Daktori hoó de yián endilla bebsa, ziba no goriba buzit no faribo. Faikari bebsa endilla mozar bebsa, ziba no gore íba buzit no faribo. Ze hono bebsa, cúdu farmesi buli hotá no, cúdu daktori buli hotá no, alu biyari buli hotá no, tula biyari buli hotá no, torkari biyari buli hotá no, endilla zedún bebsayi ókkol asé, somosto bebsar maze zoto duka gori fare, zoto dukabazi gori fare, toto bole moza lage. Kintu kissú nekkar nekkar manúc ókkol asé, bebsar maze beci laf gori failleyo, kintu simito laf gori zonogonor faida sa. Kiya? Bebsa mani koumor faida. Bebsa mani kiyór faida ze? Zatir faida. Bebsa mani añár fet solonor hono ki no, daktori mani añár fet solonor hono pozicon no, madrasa mani añár fet solonor hono torika no. Madrasaye zatir ceba, bebsaye zatir ceba, daktoro zatir ceba, zoto dhoilla duniyar maze sipuari ókkol asé, somosto sipuarir maze niyot táka foribo de zatir ufokar. Kiyór ufokar? Koumor ufokar. Koumor faida sai zodi hono manúc zodi daktor boinne, koumor faidalla zodi hono manúc zodi alem boinne, koumor faidalla zodi hono manúc faikari duainna boinne, koumor faidalla zodi hono manúc mas bebsayi boinne, Allah ítar niyot foriskar diyanolla, Allah ítar bebsar maze ofuronto niyamot dan goribo, alhamdulillah. Kintu añárar bebsar maze borkot nai, kiyólla karone? Añárattún dilor maze koumor hédmot goron cobdo íba nai. Ki asé? E bebsa yián gorí, keéngorí ekkán ki gorí, yattún aró bodduwa ainna boni faijjum. Bebsa yián céc gorí, kibábe añár górgan añí bilding dit faijjum. Bebsa yián céc gorí, kibábe añí Koksbazarottún mal haçai, gola gola mal haçai faijjum. Bebsa yián boro banai, kibábe añí Rengunottú aikká moto mal haçai ere bodduwa ainna boni faijjum. Añárar moksód óilde yián. Bebsa yián boro banai, añár fuaggóre kibábe folon ar cúndori maiyafua biya gorai faijjum, añárar moksód ín. Zodi moksód yián táke de, zatir faida, zatir ufokar, one honodin 50 tiya jinísore 1800 tiya dam hoi no faittó. Eggúa zagara kinte zaile idor din, biyar din, íba hono 18,000 tiya, 19,000 tiya one shirt no. Nam lekí diye de biyar one shirt. Ki deháitam? Óto biyar one shirt saite aiccí de. E biyar nam dóijje mottor, íte hoto tiya, tóile dui talattú aní diya foribo. Ete to inna añára ore rakí dami jinis eppa. E dui talattú uggúa sáda mikká one shirt uggúa lamai di hoó de, óto ki 18,500 tiya. Ho tiya? Kintu gúraite gúraite diye de 1850 tiya. Ho tiya di? 1850 tiya di diye laste, kintu foila dam hoiyé de hodún? 18,500 tiya. Uska naam dhokebaz hai. Ki baz hai? Ahare. Hoçé 18,500, hoçé 1850 tiya. Tor 1850 tiya diye dile bazi 5 tiya no faibo? Loi de 1850 tiya. Cúdu biyak goilla bebsayi ókkol. Jonnot to duror hotá, jonnotor gran eddo faito no dibo Allah taala. Otoco tui bebsayi óile buli Allar nobi hondilla hotá hoiye, Allah hondilla hotá hoiye só. ومن يطع الله والرسول, Allar nobi hadisor modde formar, التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ziba sottikar bebsayi, misá hotá no hoibo, dhokabazi no goribo, simito laf goribo, baraiyore laf no goribo, maincor hóti óde endilla gori sób bandiyore laf no goribo. Sothik bebsayi ókkol, amanotdar bebsayi ókkol, soccai hotá hoi, misá hotá no, hásá hotá hoi, zara basi fare de dur laf goriyore besa kina goribo. Allaye duniyar maze cúdu laf goriyore manúc ibare kamiyab di zaibo de no, lafor maze yó rakibo. Allaye manúc ibare nobir fuare hácor goribo, alhamdulillah. Cúdu nobi no, nobi bade ar zoto sahabaye keram ókkol, tabiin, tabe tabiin, aimmaye mujtahidin, nekkar nekkar manúc ókkol, sahabaye keram ókkolor fuare, cóhid ókkolor fuare, beggúnor cehara saibar cúzuk gori dibo, alhamdulillah. Endilla bebsar maze dhoka mari, 1800 tiya jinisore 18,000 tiya. Etolla mere muhtarom dustó buzurgo, endilla dhokabazir maze cómoi no haçai. Rat din zodi Allar ebadotor maze cómoi haçai de óile, nomazor maze cómoi haçai de óile, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Maiyafua góror mazé zainamazot boi boi zodi nomaz fori fori Allar hañsé hañde, morotfua zodi rait hañça de, raitor tin híssattún dui híssa gúmot haçaileyó ek híssa zodi manúic íba ebadotor mazé haçar de óile, tahajjud nomaz foribar suzuk zodi no táke de óile, ó fordanocin ma boinain ól, tahajjud nomaz honó foroz no. Allar nobilla endilla lazem accíl, kintu ummot ólolla lazem no. Ummot ólolla tahajjud nomaz forana ekkán mustahabi amol, sunnoti amol. Añí de hone tahajjud nomaz fori no failleyó, fañs wokto nomaz zodi thík moto fori de óile, Allah pak Robbul Alamine manúic íbare bóle Allar nek bonda banai dibo, alhamdulillah. Ho nombor giyé de? Ek nombor, fohóror sáñte no añçon. Dui nomboror mazé jahel manúic ókkolore domok no don, ítarloi cántir sáñte hotá hon. Tin nomboror mazé óilde rait haçar, din haçar de nomazor halotor mazé, ki halotor mazé? Nomaz foijjé de óile Allaye manúic íbare Allar hás bonda banai dibo, alhamdulillah. 13wanottú tinnán zaile ar hoón ze? Ji, 10cán. Erfor Allah pak Robbul Alamine formar, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Sair nombor mazé Allaye formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nomaz goitto laiggó, nomaz foitto laiggó, zikir goitto laiggó, bebsa goitto laiggó, decottún arek decor mazé hijrot goitto laiggó, Mokka Modina zaito laiggó, Mokkattún Taifor mikká, Taifottún Mokkar mikká, ek ek zagattún arek zagar mazé sofor goitto laiggó, ek kemfottú arek kemfor mazé zaito laiggó, tobligot zaito laiggó, madrasar mazé cómoi haçaito laiggó, madrasat foitto laiggó, foraito laiggó, zedún nek amol gorok na keno, mazé mazé zodi tuñí Allar dorbaror mazé hañdi hañdi óre jahannamor oinottún basibálla Allar dorbaror mazé zodi sual gorí fare de óile, Allare zodi en hoó, "Ai Allah, guná beci gorí félai Allah, e guná ín loiyóre jahannamor oinor mazé zoli fán lager Allah, guná ge be adad ra bare bustam, hazara bare tauba ha shikastam." Ai Allah, dinot ó guná, ratiya ó guná, fojorottú mazé uçíle yó guná dahá zar, bazaror mazé alu kinto zabar cómot yó guná dahá zar, alur hoilla, mular hoilla loiyóre góror mazé abar cómot yó guná dahá zar, ma mori zar goi de, mare fataijja kulat loiyóre hasfatalot zair, musibotot za zaidde eçé yó guná dahá zar. Abar ma mora hasfatalor mazé ma mori giyé de, mare ambulensor bútore loiyóre aiyér, abar cómot yó sokor zena dahá zar, garir mazé fisottún sailé yó maiyafuain dahá zar, muúntu sailé yó maiyafuain dahá zar, daine sailé yó maiyafuain dahá zar, bane sailé yó maiyafuain dahá zar. Gunáttun basito sailé foijjonto basa no zar. Ai Allah, endilla 24 gonta gunár mazé táki de óile, añí to jahannamor oinottún basi no faijjum Allah. Ai Allah, añáre ekka jahannamor oinottún basó na. اللهم إني أعوذ بك من عذاب يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Allar hañsé zodi jahannamor oinottún zodi fana sá de óile, fañs wokto nomazor fore fañsbar zodi dua gore de óile, Arobir mazé no zani de óile, bal hotár mazé zodi hoó de óile, Allah, beci guná gorí félaiyi, ó Allah, duniyar oin foijjonto bordac gorí no farir Allah. Duniyar mazé ze oin dekí, ze oinore faní dhaliyóre bar bar, bar bar faní dhalile, 1000 bar no, 70,000 bar faní dhalonor fore yó ze oinor gorom sói no farir, ze belor gorom sói no farir Allah. Kiyamotor maçor din zodi oinor gorom zodi endilla tez de óile, kiyamotor maçor din zodi ek biyot matar uore zodi bel aiye de óile, in keéngorí sóijjo goijjum en hoi zodi tuñí Allar hañsé át tulo de óile Allah, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Jahannamor oinottún fottek din zodi maf só de óile, fana só de óile, Allah pak Robbul Alamine formadde, añí Allah bonda íbare hás bonda banai loi, alhamdulillah. Hoón óiye ze? Óto añára fañs wokto nomás fori de, añára zinna bini Allah, añára ke jahannamor onittu basó na, اللهم آمين، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من، برحمتك يا أرحم الراحمين. Fottí magi dilan Allar dorbaror mazé. Mere muhtaram dustó buzurgó, zoban dara zodi hono manúic zodi rosmi telawot gore, zoban dara zodi rosmi hotá hoó, zoban dara zodi rosmi fotowa de, manúic ólore boyanot boile uggwá toñca hotá, íba asmanottún feresta nazil ói fán, hañdibo né, jozba deháibo né, hoto kessú dehá, kintu zodi bútore amol no táke de óile tuáñr hotá inor hono dam nai. Allar dorbaror mazé fojoror mazé munajat gorir, imam sábe lamba munajat gorer, át tuli, mane muktodi ól át tuli táke, ki hoór na no hoór, hoóñtte birahmotike hoibo yián sai táke. Jumar mazé nomás foronor fore fát gori neli zaile maincé háraf nozore saibo buli imam sábe hañder, Abdus Sobur sáb rahmatullah alaihi hañder, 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 Allah, Arkanor zominor musolmanor gunare maf gori do Allah. Ai Allah, Arkanor zominore Arkanor zominor malik, Arkanor zominor manúicore zominor malik banai do Allah. Ai Allah, kemfor mazé zedún manúic asé, beggúnor gunare maf gori do, hañdi hañdi moribar age dua gori giyé. Kissú manúic ókkole át tuille de, huzur hoóñtte dua céc goribo, toratori kene mobail dóri faijjum, nauzubillah. Ete muk dara jahannamor oinottu fana saile no óibo. Zoban tuáñr kolob duniyar sáte mil hábai zodi tuñí ebbar zodi sai faijjó de óile, Allaye tuáñr ebbar saiyanor usila banai, tuáñr zobane házar házar bar saileyó yián mikká no saibo. Tui Allar hañsé saite saite ebbar zodi tuáñr zoban loi kolobottún sá loi zodi mil hái de óile, Allaye tuáñre jahannamor oinottún basai Allar hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Faijjum né incállah? Howan giyé? Howanottú howan giyé? Ek nombor, fohóror sáte no añçon. Dui nombor, jahel manúic ókkolore íba zeén goijjé éilla bodola no don, cántir sáte íbare juab don. Tin nombor, rait din nomazor sáte háçon. Sair nombor, Allar hañsettún, Allar hañsé jahannamor oinottún ki son? Fana son. Erfor Allah pak Robbul Alamine formar fañs nombor mazé, والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Fañs nombor mazé óilde, ze somosto manúic ókkole hóros goitto zaiyóre beci hóros no gore, niyomito hóros gore, limitor bútore hóros gore, hóros goitto zaiyóre esraf no gore, hóros goitto zaiyóre esraf no gore. Keén esraf hoitó faro né? Mere muhtaram dustó buzurgó, añára mone gorí de esraf mani zeçé hom háile sole, eçé beci hái felon. Waz mahfilor mazé hánar dawot diye, biyar mazé hánar dawot diye, ek filet háile añár córil taza táker, kintu endilla hánar suzuk to ar no faiyum. Hoor ekkán hádiyar hána 50 tikka, hoor ekkán dhúkai di, ho tikka? 200 tikka, 250 tikka, hoor ekkán rosmi caippá hádiya ekkán di, hóde sulat ar no faiyum, 200 tikka ibá aziya tuli lowa foribo. Ebbare hádiyar hána háito boicce de, ita hár, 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 zibá hádiya tular ói, itar mazé saite ki, ita hor hár hána fokorot boron né. Hodda zibá loi befar no, ehón fokorot boron né, saite ki. Ita hále fokorot boron de no. Ita hodda zibá añár zibonor céc hána ballan hoi, en há cúru goijje, ek moto 250 tiyar zagar mazé 450 tiyar hái félai. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu yiánore hono esraf hoó de no, ekkánore esraf hoó de no. Añí done dheli ozu banaiyé náki no banai? Ozu banaibálla thefor bebosta goijjé né náki no gore? Abdus Sobur sáb huzur rahmatullahi alaihi maincóttun hañdi hañdi maincór hañsé dorhasto gorí gorí ore ozu banaibálla thefor bebosta goijjé né náki no gore? Endilla edún hocto gorí Bangladecor zomin agagura sair gorí ore, endilla manúic ólor hañdor uore tuli ore, kemfor bútore foijjonto ani tangkir bebosta goijjé, ozu hánar nalor bebosta gorí giyé. Añí done ozu hánar mazé ozu banaito boiccí de, thef endilla gorí sári diyé de. Hátuniye kol goijjé, tuñí hoçé? Bouwe kol goijjé de, thef sárat tágiyoi. Bouwor loi hotá hoór, bouwor loi torkarir hotá hoór, bouwor loi morisor hotá hoór, fiyasor hotá hoór. Erfore añí done ze ozu banaibar somot hondilla esraf goríso, ozu banaibar somot Arkanor zominor manúic ókkole, Arkanor zominor mazé luça loiyóre ozu banai de, ek luça faní loiyóre ozu banai né náki no bana? Mere muhtaram dustó buzurgó, zará e thefor faní hodún hóros óiye de yiánor obiggota goijjé, ítara formadde thef sári diyóre bútore zodi honó bonda zodi ozu banadde óile, maze maze bondo gorí no feladde óile, sárar dakiyóre zodi ozu banadde óile, ebbe homor maze ek gora faní céc ói baade dusra gora foijjonto cúru ó, nauzubillah. Ek luça faní diyóre ozu banai fare. Kintu bonda ibá thep sári diyóre ekebare ek gora foijjonto faní zodi bebohár goijjé de óile, kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamine onore esraf ólor, esraf goijjé de ítarar hátaror maze tiya goráibo. Esraf hára gore de bóle hoit fara nai. ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Esraf gore de ín bóle Allar naforman bonda ól, Allaye esraf gore de ítarare fosóndo no lage. Oinno oinno Kuranor ayator modde, إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Endilla esraf goille, endilla zeçé beci hom hóros gora foré, eçé beci hóros goijjé de óile, Allah pak Robbul Alamine bonda ibáre cóitanor bái hoiyóre lokob diye, nauzubillah. Kiyá? Cóitanor hasóille bondar amolnamar maze kibábe bezal dhukai di amolnamare fosai faribo, yiánor fikir gore. Yá aiyó, añí edde one thep fai bóli edde musori diyóre ozu banai de gura 10 minit, 12 minit foijjonto zodi thep sári diya táke de óile, gora uggwá furaibo náki no furaibo? Allah pak Robbul Alamine formar, ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ó maiyafuain ókkol, góror maze faní bebohár goittó laiggó. Morot fuainde mosóidot aiyóre faní bebohár gore. Foiror maze gusól goille to honó dóronor hotá hoónnan dorkar noó. Faní ibá zeçé asé, eçé asé. Ar foirottú faní tuliyóre zodi gusól goridde óile, ozu banaidde óile, añí edde onottún zedún faní lage, yáttu aró zodi beci faní nosto goijjé de óile, zedún faní loiyóre ozu bana sóhi ói zagói, yáttu aró dhabol faní, ek dhabol, dui dhabol, tin dhabol no, ek góror maze 10 luça foijjonto faní gole, 10 dhabol zodi faní nosto goijjé de óile, Allah taala onore hás bonda banai no loibo. Allah pak Robbul Alamine one zodi zeçé zedún hóros gora foré, edún zodi hóros goijjó de óile, esraf no goró de óile, Allaye onore hás bonda banai loibo, alhamdulillah. والذين إذا أسرفوا، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. Abar en no óiye, zeçé mosóidor maze, abissor maze, ze uor mikká uçíbar somot siri bana forer, siri ekká cúndor óile, teltella óile, musolliane keram ókkole cánti faibo né náki no faibo? Allaye onore foicá diye, one hoiye de ki, "Huzur, añí mosjidot aicté ze sirigan asé, sirigan añí cúndor gorí banai diyum." Musolliane keram ókkole nomaz foitte zaite subida, théng dita asán. Tui konthak loiyós buli, tui dibi hoiyós, thík asé. Tui dibi hoiyóre zodi tui maincóttu théng dita onno hoó de endilla gorí banai diyós de óile, tui Allar rastar maze dan goribi hoiyós, zagir fua rakíbi hoiyós, zagir fua rakí zodi eçé zodi gura fuaindóre dóri zodi tui sinta maras de óile, zagir fuare hána, bála hána dibi hoiyóre tui zagir raikkós, maincór muúntu tui uggúa zagir rak hoiya boinnós, tor izzot wala boinnós, folanar góror maze yó zagir fua asé yián hoibolla, tui zagir fua raikkós, kintu zodi tor zagir fuare zodi tui kurar arailor samne zodi tui bát do de óile bonda, zeddúr diya foré eddúr no do, zeddúr gora foré eddúr no gorós, Allar rastar maze beci hóros gora foré de zodi tui bokilati gorós de óile, Allah pak Robbul Alamine tore hás bondar talikar maze tor nam no lekibo. Mere muhtaram dustó buzurgo, hóros zeçé gora foré, zeddúr gora foré eddúr gore, abar zeçé gora foré, zeddúr gora foré, yáttu aró hom o no gore, beci o no gore de óile, Allah pak Robbul Alamine bonda ibáre Allar hás bonda banai loibo, alhamdulillah. وكان بين ذلك قواما. Somazor maze kissú manúic ól asé, emon torkari há, uggúa moloi sáb zagir raikké, talebe elom zagir raikké, sairgúa fañssúa moulana sáb zeéñtte modrasar maze hána loi zai há. Allaye tarár maze en dóni bananor foreyó, taka foicá tonor foreyó, sair górottún tin górot salon saile, salon saile fet bóri zagói. Ar ekkán górottú en salonor bebosta goijjé, báiyain ókkole ziyata maincór dhikka, moloi sábor mikká sai táke, nauzubillah. Salonor mikká saile moric no de falla, Keñsa morisore fisiyóre, faní loiyóre horgondiya goríyore acam banai diye fán lage. Tarár mazé honó jinisor obab nai de no. Beggún asé, beggún asé, duana asé, bildingor malik ó, foicár honó obab nai. Kintu mon sóro tákanor karone torkari bála no. Uzuror monor mazé hoctó far. Oinno oinno kiyó dekíyore, attinzone dekíyore, kere fariba dekíyore, tará gorolla dua gore. Endilla zeçé zeddur hóros gora fore, eddur no gore. Abar zeçé zeddur gora fore, yáttin aró beci goródde óile, Allah pak Robbul Alamin banda inore honódin Allar hás banda banai no faribo. Allah pak Robbul Alamine 5 nombor mazé formadde, ze maincé hóros gorédde, zeddur gora fore, eddur gorédde óile, Allah taala manúic ibare Allar hás banda banai dibo, alhamdulillah. 6 nombor mazé ze banda zeçé zeddur gora fore, eddur gore, yáttin aró hom no gore. Zeddur goille manúic ókkole nam goribo, Allah muhabbotor nozore saibo, maincóttun ebadot goitte sóhi óibo, asan óibo, eddur gore, yáttin aró hom no gore. Ibare añí donor bácar mazé bokilati hoó. Ki hoó? Bokil, bokil, konjus, bokil. Zeddur gora fore eddur no gore, sob somoi de gora táke, hom táke. Zeddur gora fore eddur no de, beggún tákanor fore. Itar mazé dum dum sompotti asé. Mouloire sanda goitte zaile sanda de de, giya ki hoó de, hodda loire sanda. Ibar hoó de bokil, iba ki ze? Bokil. Hoó de zeddur zore kiya, eddur goddore, tui zodi dum dum sompotti zodi malik boinno de óile, tor góror mazé dane zodi mouloi óile ki sai táke de óile, tui abar eddur goddore, iba ki hotá? Ibar hoó de bokil, ibar hoó de ki ze? قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Sóhi hádisor modde Allar nobi formar, ze somosto manúic ókkole bokilati goribo dinor hazor mazé, manúic ín honódin age age jonnotot zai no faribo. Iman asé cippa, Allaye eddin na eddin jonnotot dibo. Kintu dini hazor mazé zara bokilati goijje, Allaye inore bokilati goijje de yián Allah bole sasti dibo, nauzubillah. Etolla 6 nombor mazé Allah hoódde, bokilati no goródde óile zeddur diya fore eddur diyos. Allah hoódde, añí Allah tore añár hás banda banai diyum, alhamdulillah. Farim né incállah? Allar rastar mazé beci beci dan goriba, incállah. Mon kúli dan goriba, mon kúli sodka goriba. Ziyán diba yián, íbaye zorurot sárai fare fán diba. Zakator tiañ diba na, hodún maincé bole, añárattu fotowa fusar lodúa, mobail huzur, añáttu zakator tiañ aiccé de prai 20,000 foijjonto. Ho házar? 20,000 foijjonto. Óde 5 tiañ, 10 tiañ, 30 tiañ, 40 tiañ, 50 tiañ, hóram moni aile diyat táki, in zakator mazé gonna no óibo na, hosá ói keén manúic. Otoco zakator tortib leikké de, zakator tiañ íba endilla gorí diba, zate íba jinis Allah ekkán zoruri haz gorí fare, íbare zakator tiañ íba malik banai diba, íba ekkán zoruri endilla ekkán dami haz goitté saile haz gorí fare. Ítare 5 tiañ, ítare 50 tiañ, ítare 30 tiañ, ítare 40 tiañ dile, íte zaile zabar somot tiañ azi ói zai fare. Íte zai uggwá fanor kili dóra faibo, uggwá fanor kili hono mulla asé duniyar mazé, mulla nai de jinisor tarif goijje de. Hode ze somosto jinis rastar mazé añçi zaile, añçi zaite fori zagói, fori zaile malike abar kite nuaye, tuaito nuaye. Yián hode mullohín jinis, yiánor mullo nai yián ho. Ze somosto jinis fori zaile abar tuaito nuaye malike, jinis yiánore ekbare sutto jinis buli ho coriyotor mazé. Ar endilla jinis oddo no faibo, tui dare de zakator tiañ hoi diyos. Otoco coriyotor bidan, zakator tiañ zodi onottú ada gora fore de óile, ei de Romzan aiyér beggúne zakat dibolla tuáñgor manúic ókkol, bout yaba bebsayi ókkol bole zakat dibolla. Cúndor gorí hísab gore de mole sahab, 5,000, huzur, añáttu hoti aiccé, dam nis. Yabar tiañ mazé zakat asé naki? Iman to zaibo, ki zaibo? Iman zaibo de zodi yabar tiañ mazé zodi zakat niya lage sos, wallahi iman zaibo, iman nosto ói zaibo na. Zakat to halal jinis, zakat asé de na? Haram jinis mazé zakat asé naki? Etolla Allar waste yaba bebsayi ókkol, dukabazi gorí hamai de tiañr malik ókkol, honodin ere zakator nam no diriba, zakat niya laite no saiba. Borong ek tiañ dahái no fariba, beggún gusalo gorí loi, gorib miskin ókkolore sodka, suwabor niyot goron sára Allar rastar mazé sodka gorí fela, en hoi no fariba. Amma uggwá beci hosto fadde, isale suwabor niyot tora añí tiañ gín dilam, en hoile, iya maribo, iya, ki hode, coriyote thaik gorí maribo suwab dóri. Sodka, ma babolla isale suwabor tiañ, yabar tiañ diyóre isale suwabor niyot goró de tui. La hawla wala quwwata illa billah. Bazi ókkol, sára zibonolla mone rakíba, harami tiañ, yabar tiañ, dukabazi gorí hamai de tiañ, suri gorí hamai de tiañ, dahani gorí hamai de tiañ, zenar rasta di hamai de tiañ, harami bebsa gorí hamai de tiañ, Iín Allar rastar mazé tottú en torika loi diya foribó, zaré diyó ítare sóabor niyote di diya, otóba Allaré, Allah, añí sóabor niyote de félaiyi, kessú hoibar suzuk nái. Súza diya óibi, hoito rasta bani diya óibi, hoito fesab hána bani diya óibi, hoito fehana hána, leptin hána bani diya óibi, hoito gorib maincór gór bani diya óibi. Kintu ete sóabor niyot gorí faitto no. Imam Nawawi rahimahullah taala formadde, hóde ite ze Allaye zeén hoó en gorí diye, sóabor niyot no goitté hoito, ite sóabor niyot no gore. Hóde tui ze Allaye zeilla gorí dito hoiye zeilla gorí diyos de, Allaye zeilla gorí dito hoiye zeilla gorí tui diyos de, Allah, tore Allaye óde sódkar sóab dibo, alhamdulillah. Fura iye to sóab faitto, kintu añáttu diya gán bec hom gora foredde, sóabor niyot goille abar iman nosto ói zaibo. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, bokilati no goriba. Allar rastar mazé diyar mazé bokilati no goriba, konjusi zaher no goriba, ekino eklasor sáte diba, Allar rastar mazé dite beci diba. Buijjó né? Hom no diba. Allaye tuáñre Allar woli banai libo, dusto banai libo, alhamdulillah. Hoón giyé ze? Ek nombor. Hoón asé? Fahor no dahón. Dui nombor, jahel ókkolore hosto no don. Íba no zaner de, tuáñr íbare cántir sáte zuab do. Tui komotar malik, íbare matát hát bulaile dekíba de ki agami hailla íba tuáñre izzotor sáte hotá hoibo. Ar noile íba hoóde, íbare zodi tui zodi zeén mukor eén zodi zuab diye de óile, bútottu fattór gula mari zaibi. Ki mari zaibi? Fattór mari zaibi. Tin nombor, somoigan nomazor mazé hára. Sair nombor, Allar hañsé ki goré? Jahannamor oinottún fana sa. Fañs nombor, hóros goré de ene limitor baire hóros no goré. Só nombor, zeçé hóros gora foré eçé homai hóros no goré, thík moto zeddúr gora foré eddúr goré. Erfore sát nomboror mazé Allah pak Robbul Alamine formar, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Duniyar mazé Allah pak Robbul Alamin ezzon bade duniyar hono manúcore sójida no goré. Allaye ze sair óilla ekkán ayat de onore kual diye, e kual yíane Allar kudurotor mazé sójida bade duniyar hono mazaror dorbarot ze sójida no goré, ei sair tin ol, ei sair ol kual yíane duniyar hono baba janor koborot zaiyóre sójida no de, ekmatro Allah pak Robbul Alaminor ebadot goijje, Allah ezzonor ebadot goijje. Gairullare zodi ebadot no gore de óile, Allah pak Robbul Alamine manúc íbare Allar hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Hoto añára to iyanor mazé beggín goillé fán lage rakiya, añára nomaz ekmatro halla gorí de. Duniyar hono manúcor kodomot zaiyóre, hé, Bangladecor mazé aiyónor fore bohú manúc deha za, hé, Bangladecor mazé mazarot zar, omukot zar, mazaror mazé zaiyóre baba zanottú fua sar, attú fua no de, morot fua no de, ar ekku fua do na, en hoiyóre mazaror mazé fissab, endilla jahel fir ókkolor kodomot zaiyóre sójida de né naki no de? Íba hoó de gairullare sójida diya. Ta Arkanor musolman ókkol alhamdulillah, ine eçe táite no gore, kissú kissú accíl, beci hom. Kintu eçe aiyóre no gorer, alhamdulillah, eçe aiyóre deker de cúdu. Etolla Arkanor musolman kintu hom. Kintu zodiyo zahiri bahiri zodi gairullare sójida no gorí de óile, ei de namazor mazé aiyóre de namaz foitto aiyíra. Namaz foitto aiyír. Eçe hodún namazor hatarot tiyai ekebare íbar nozor hoçé hoitto na, sójida hoddé fanor báñcor uore. Sójida hoçé? Fanor báñcor uore sójida, duanor saçalor uore. Íbar nozor eçe nai. Íba eçe noó namaz foredde. Namaz foredde eçe noó. Íbar namaz thík, mosjidor mazé íbar hatar thík asé, kintu íbar mon mostisko eçe noó. Íbar mon Amerika, London, Japan, Europe, Arkan, ek ek zagar mazé mon soli giyé. Ekebare namaz céc gorí bade assalamu alaikum salam firai bade íba hoit farer de, salam, añí hono sójida uggwá hom diyí né, hono uggwá beci diyí né, eto corom lager, hono hono somoi dile cubát fori zagói manúc. Hono hono somoi sójida no diyé gorí boi táke, bout musolliyan keram ókkol, kintu íte eçe no óiye de. Last zati manúc, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Tohón íte to monot uiththé de, "Añí to namazor mazé." Endilla halot ói táke naki no táke? Mere muhtaram dustó buzurgo, zahiri bahiri gairullare sójida no dileyo, nokoli turor uore añárattú namazor mazé gairullar sójida aiyé, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, zahiri bafe, khufiyoton bafe, lukaito bafe, deha zaileyo, no zaileyo, ekmatro sójida diya foribo de har? Allar. Ebadot gora foribo de har? Allar. Allare bade gairullare zodi sójida no de, tóile sát nomboror mazé Allah bonda ibáre Allar muhábbot goríya bonda banai dibo, alhamdulillah. Hó nombor giyé de? Ancto nombor mazé óilde, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Arkanor manúic ól, Arkanor zomin saronor fore Bangladec zeéñtte aiccé, Bangladecot aiyonor fore decót tákite bou zibá saiyé, íba íte no fa, maa bafe uggúa elómdar moulovi sábore de félaiye, mastarore de félaiye, íte etodin foijjonto sinar mazé kuf loiyóre táikke, taré kibábe mari félaiyum? Bangladecor zominot aiyonor fore zeéñtte cúzuk faiye, andár goittá zaiyóre taré mari diye né náki no de? Óde kiyólla maijjé de? Óde bout hosto goríyore buzíbolla fem goijjílam. Añár nola tola báñgi, át báñga, théng báñga, hoto maiyafua íbar báiyor fiça háiyi, bafor fiça háiyi, obot buk zal zal gorí félaiye, e maiyafua maa bafe itaré de félaiye de, ite cúndor de elómdar ikká saiyóre, itaré añí maribólla saidde bout din ór, aziya mari faijjí diya. Hókkorore kotol goijjé náki nahókkorore? Hoó na ze? Nahókkorore kotol gorí félaiye. Kiyá kidnap gorí loi giyé, suk bañdí loi giyé, suri dahar, galar mazé e dahar, se dahar. Maa bafottú kissú nai, dibar honó cúzuk no far. Súi felar maincóre toó kissú thiañ no far. Laste zaiyóre galar mazé suri di mari félaiye náki no féla? Hókkorore náki nahókkorore? Nahók torika loiyóre mari félaiye. Allah pak Robbul Alamine zará endilla nahók torika loiyóre honó mumin bondare kotol goríbo, Allah Kuranor mazé formar, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم عذابا مهينا. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, tor loiyóre endilla córiyotor ketre honó ducmon boinne de no. Masala masaler ketre Kuran edde hádis loi mil háde endilla honó ducmon boinne de no. Tor nizor gorozi hásil gorí no faros de yián Allah, tui ze nahók kotol gorí felaiyos, Allah pak Robbul Alamin tor thíkana abadul abad jahannam raikké, nauzubillah. وغضب الله عليهم, Allah tor loiyóre guccá ói zaibo, ولعنهم, tore laanot goríbo, وأعد لهم عذابا أليما. Tolla en dordonák azafor bebosta raikké, ze azafor 100 bákor ek bák duniyar honó manúice no deké, endilla dami, endilla hora sastir bebosta tolla raikké. Muhaddisine keram ókkole formar, ek ek muhaddisine keram ókkole formar de, tui háñti mumin bondare kotol goijjé de yián Allah tolla jahannam, tolla jonnot haram ói giyói, jahannam wajib ói giyói. Ar kissú kissú muhaddisine keram ókkole formar de, Ahle Sunnat wal Jamaator akida onuzai beci dhoóñr kobira guná gorí félaiye de tolla Allaye tore jonnotor mazé aníleyo, kintu oinno oinno sadaron bonda ze jonnotor malik bonibo, tui endilla jonnotor bútore endilla cántir zaga no faibi. Jonnot tobka tobka asé né náki nai? Kintu nahók kotol gore de ítalla jonnotor bútore goríle kissú jinisor obab tákibo, nauzubillahi min zalik. Kiyá? Yián beci boro oforad, beci dhoóñr oforad de ítalla. Bazi ól zará age goijjón, ehón goittó niyot goijjón Allar waste, hé, yián Allare diba bisar, Allaye goribo bisar. Duniyar mazé tuñí zodi aina tolloi zodi kotala kotili zodi am banai felo de óile, tuáñr fuziyan ocántit tákibo, tuáñr egana guccí ocántit tákibo, tuáñr somaz, tuáñr dec ocántit tákibo. Etolla hoódde, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Hono musolmanor maiyafua, morotfua nahok kotol no gore, Kuranor ain milaiyóre kotol goijjé de óile, hádisor ain milaiyóre kotol goijjé de óile, córiyote kotol goitté hoódde, kotol goronor coraiyot fagile kotol goijjé de óile, ar córiyotor mukhalafoti zodi kotol no gore de óile, Allah bole bonda ibare Allar nek bonda banai loibo, alhamdulillah. Hó nombor giyé de? Hodún no buzor malla de. Añí hono zor tazira loiyum de, fisor ikka zara ekka no sar bere zure, itarattu tiyai házir óile abar zodi namaz amaz tiyai mona no hon, soide dire naki no di, sob bahaiban sai. Hó nombor giyé de? Ancto nombor giyé, no nombor mazé Allah taala formar, ولا يزنون. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, fordanocin ma boinain ól, góror mazé fúniyóre, boi boiyóre waz fúnta laiggó de fordanocin nekkar ma boinain ól. Óne zodi zena goríyóre, zenar sasti no hái zodi ehóno zodi boi táikon de óile, one Allar hás bonda bononottún onor nam hári di félaibo. One hono bul harone zodi zena goijjón de óileyo Allar hañsé touba goriban. Zena no goron de óile, zenattu basi táikkon de óile, otoba zena goilleyo zenar sasti hái félaiyo de óile, Allah pak Robbul Alamin onore bole hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Zena kúb marattok guná. Zena beci ki ze? Zenar maze prai 32 cán foijjonto hóti leikké kitab ókkole, 32 cán ze. Uggwá manúic zodi zena haz cúru gore, íbare 32 dhákottú hóti goribo Allaye. Ho dhákottú ze? 32 dhákottún. Ér bútore ekkán óile Allah manúic íbar rizikore homai di félaibo. Rizik ki di félaibo? Homai di félaibo. Rizikor tongi ai zaibo manúic íbar. Dui nomborot, manúic íbare ekkán aramiyot diye de Allaye, Allaye aramiyotore mahrum gori félaibo manúic íbattú. Zara zena gore, ítara gaa cúndor dehá zaileyo bútore giris nosto ói giyé, ki nosto ói giyé? Beci ki ói giyé? Futbol kélai fare de, eçe hodún beci duñri fare, beci ki fare? Duñri fare de, gaa ta eto cúndor. Kintu 2 bosór fore ite futbol kélaibar somot cúdu uñite fore de, ki fore? Cúdu uñite fore de, maincé hoó de, "Ure, ite eilla hoó, así nangori uñite ká fore?" Ar zane hoó de, "Tui no buzós, ite kiyólla uñite fore de, beci cúndor to, bon tal kélai zane, beçi inde muhabbot gore, e muhabbot gore." Eilla goitte goitte zenar rastat bazi, zena gori bútore giris fua giyé, ki fua giyé? Etolla gura maincór dhakka háile fori zargói, uñite fori, bonor bari háiye hono somot ite fori zargói. Eilla bout dekí, saiyo na, kéyal gorí sai na, hoiddin saiyo. Somajor maze bout manúic ebbe doro ya. E doro no. Hoek bosór fore zeñtté ítar giris fua giyé, kintu abar nizor bibir loi, halali bibir loi ham bistori goille Allar roktore foriskar gore. Allah córilor maze 360 kan zura asé de, 360 kan zurare bole Allah mozbut banai de, alhamdulillah. Kintu zenar guná 360 kan zuraye bole bordasto gorí no fare. Nizor bibir loi ham bistori gorí bordasto gorí fare. Kiyá eçe ebadot asé, borkot asé, Allar special rohomot asé. Zenar guná zodi goijjé de óile, fore fore 360 kan zura bole lora sora cúru gore. Háre afsos, bonda íba añárar 360 kan zurare keén hosto de. 360 zura bole lora sora gorí ore górottu lori zagói. Tóile zena goródde bonda íbar asól giris nosto óiye. Aró beci hóti ókkol asé, arekkán hóti leikké de 32 canottún. Bole ze bonda íbar zekkán nekkariyotor nikol accíl, ki accíl? Nikol, nikol no sino ze, battir nikol nosto ói zaile batti ar bodol ói zagói de né? Nekkariyotor ekkán zekkán sokol accíl, Allaye sokol yián bole duniyattú hótom gorí diba laibo, nauzubillah. Iín zodi hótom ói zargói de óile, faijja tiya no hoibo na, uwa giya sob somoi hoto sur gorí asé, manga cehara dekara ille hoi zargói. Maincé dekí buzi félaibo, ite zena gorbé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine 9 nombor maze formadde, hoto nombor ze? 9 nombor maze formadde, "Wala yaznun." Tui zodi zena no goródde óile Allaye tore hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Hon zai ziya? Nouwan. Erfore Allah pak Robbul Alamine formar, "Wallazina la yashhaduna az-zur." 10 nombor maze formadde, ó musolmanor maiyafua, morotfua, Arkanor zominor maze hasari accíl de, Arkanor zominor maze kut accíl de, endilla hasarir maze zaito de. Betailla óile misá sakkí uggwá banaito na, naki no banaito? Kuthor maze eilla ukile zeéñtte sakkí loi zaito hoito, tiañ diyóre 5000 tiañ di, gúredde agagura ite uitaré no sine, itare no sine, hare honekare no sine. Cúdu beça, cúdu zaiyóre en hoibi de, añí dekkí en hoibi de, eçe hono ukile tottú kessú fusár loito no, tor dostokot tán dibo, tor kard nombor gán, tor kéngkere kard tán dibi, ke kard tán dibi, kessú gera no foribo. En hoiyóre mere musolman dustó buzurgó, zominor malikor, gudar malikor, sompotor malikor, misá sakkí, misá gowa diyo de. Allah hoódde misá sakkí, misá gowa zodi no de dóile, misá hotar maze sáki no de dóile, misá gowa no de dóile, misá hotá zobanottún bair no gore dóile, Allah pak Robbul Alamin banda ibare Allar bole hás banda banai dibo, alhamdulillah. Yar ulta ki hoit faro na? Misá sakkí diliyo, misá gowa diliyo, misá hotá hoi felailiyo, Allar dorbare zodi touba goijjó dóile, Allaye onor toubare kobul gori libo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, 11 nombor maze Allah pak Robbul Alamine formar, "Wa idha marru bil-lagwi marru kirama." Mane manúic zodi endilla háraf ham goredde dehá zar, gunar ham goredde dehá zar, misá hotár onusthan dehá zar, misá hotár sakkí tuadde gai dehá zar, guruf dehá zar, yiántun tuñí izzotor sáñte zodi sori giyó goi de óile, gunar ham goredde dehá zar, nazayez ham goredde dehá zar, midiling sára midiling bañdde dehá zar, maiyafuain aníyore nasadde dehá zar, natta fuain aníyore nasadde dehá zar, haram manúic aníyore zunzuni bazadde dehá zar, harmoni bazadde dehá zar, mela bazadde dehá zar, bela bazadde dehá zar, háraf jinis, háraf onusthánottún tuñí zodi izzotor sáñte zodi ikká no sair, bodorotar sóhit zodi tuñí yiántun lori zai faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin tuáñre bóle hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Hon nombor giyé de? Hon nombor giyé de? 11 nombor. Erfor Allah pak Robbul Alamin formar, والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. 12 nombor mazé Allah pak Robbul Alamin formar, ó musolmanor maiyafua, morotfua, tor góror dháke mosóit, dan dhákottu mosóit, bam dhákottu mosóit, fut dhákottu mosóit, fosím dhákottu mosóit. Mosóitor mazé azan dile kissú nekkar nekkar bonda toratori uzu goríyore mosóitor mazé órar hátare tái nomaz forer né náki no forer? Kintu kissú bonda asé de, imam sábe kerat foredde íno tar hanot fúnair. Fuañitte uçí muazzinor azan dedde íno tar hanor mazé fúnair bonda. Taró gura fua foijjonto azanor awaz fúni sonki uçér, fallai uçér. Bouyo tam far, zamaiyo tam far, boinainno tam far, maa babo tam far. Kintu tam fonor foreyó azane de muazzin sábe dhahar, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah sabse bada hai, Allah sabse bada hai, hayya alas salah, namazor mikká aiyó, hayya alal falah, kamiyabir mikká aiyó." Endilla bohút gunagar bonda ól, hayya alal falah hoddé yíano fúinne, hayya alas salah hoddé yíano fúinne, fúni baade no fúne fán gorí góror mazé gúm zai tákedde manúic asé né náki nái? Allar awaz fúnonor fore mehrabor samne tuáñri zadde imam sábor kerator awaz fúner, muazzin sábor ekamot goredde, Allahu Akbar, Allahu Akbar, qad qamatis salah, qad qamatis salah hoddé íno beggún fúner. Toblige wala dawot dito zar, dawot dito zadde íno beggún deker. Toblige wala dawot dedde íno beggún fúner, beggún sai táikke. Tarfore zodi hono manúic aibo fán gorí no aiyé de óile, fúnar foreyó no fúnar bán dóijje de óile, dekar foreyó no dekar bán dóijje de óile, dhahat diyán fúni baade yó no fúne fán gorí giyé de óile, azan dedde yían fúnonor foreyó mosóitor mazé dhak sára no de de óile, azan dedde, ekamot dedde, nomaz foradde ín beggún fúnile, ín beggún fúnonor foreyó no fúne fán gorí mosóitor dhahattú zargói de óile, toblige walare boóñt diyóre táki giyé de óile, toblige wala zeéñtte gasto goittó za, tohón kissú manúic duanor mazé eén dada, bóle de fulic aile zendilla asami da, tattún aró beci duñran mari da náki no da. Hoóde aiyér hoóde toratori mosóidor mikká loi zaibói. Ar córil fak nái, hoor fak nái, nomaz no foridde boóut din ói zargói, mosóidor mazé nomaz foitto zadde óile nafaki halotor mazé za foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Allar dawot dile, tobligi sáti ól dawot dile, imam sábe dawot dile, muazzin sábe dawot dile, mastor sábe dawot dile, injiniyar sábe, doktor sábe dawot dile, dawot yián fúnonor foreyó zodi tui Allar dorbaror mazé zodi sára no dodde óile, لم يخروا عليها صما وعميانا. Allar zagar mazé dhak fúnonor fore sára no dodde óile tui Allar hás bonda boni no faribi. Allar awaz fúnonor fore fore muk firaiyóre no zaiyóre suza mosóidot ai nomaz foijjó de óile, azan fúniyóre mosóidot ai nomaz foijjó de óile, tobligor rosi dóriyóre mosóidot ai gastor mazé boiccó de óile, boyanor mazé boiccó de óile, Kuranor mahfilor awaz góre góre fúna zar, bohút bodkar manúicor dhoóñr dhoóñr mobail loiyóre tas kélar, hendar kélar, boro boro endilla boro boro mobail átot loiyóre lenda filim saádde, háraf filim saádde, zenar addar mazé boci asé de bohút manúic ókkol asé. Endilla boci no táki, maikor awaz fúnonor fore fore madrasar boro mosjidor mazé aiyóre zodi tui waz fúinno de óile, azanor awaz fúni zodi mosóidot ai nomaz foijjó de óile, Allah pak Robbul Alamine tore bóle Allar hás bonda banai dibo, alhamdulillah. Ho nombor giyé de? Ar ho nombor asé? Erfor Allah pak Robbul Alamine formar, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Hono manúic zodi adá raitta uçí, fuañitta uçíyore, nomazor fore, fozoror fore, zuhuror fore, asoror fore, mogoribor fore, ecáror fore, tobligor zaliyo, endilla zalor zaliyo, alor zaliyo, Allar hañsé dua gore, Allah, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Ó Allah, añára duizonor mazkane en uggwá fua do, ze fuawa duniyait aiyóre maa bafor bonnai no goribo, ze fuawa duniyait aiyóre maa bafor sunam goribo, namazi bonibo, tobligiwala bonibo, alem bonibo, mufti bonibo, muhaddis bonibo. Ai Allah, en uggwá fua do, ai Allah, añár feçor fua ibáre endilla fua banai do, fordanocin maa bonain. Bacca feçot loire zodi tuñí dua goródde óile, baba zodi fualla dua goródde óile, Allah, en uggwá fua do, ze fuawa duniyait aiyóre añárar sokore thánda banaibo, añárar mukor maze háñci furaibo, añárar cehárar maze ondokar no banaibo, añárar bonnai no goribo, duniyar maze aiyóre añáralla ki goribo, añáralla nek amol goribo, suafor amol goribo, maa bafolla namo de endilla ham goribo. Ai Allah, añárar ekká endilla duizonor mazkane endilla uggwá nekkar fua do. واجعلنا للمتقين إماما. Ai Allah, añár guná beggún maf goríyore, añáre uggwá endilla imam banai do, endilla hodún koumor neta banai do. Ze neta, ze koum beggún nekkar, beggún muttaki, beggún porhezgar, endilla porhezgar ókkolor ekká añáre lidar banai do. En hoi hoi nizor fuaindolla dua goródde óile, nizor zatilla dua goródde óile, imam sábe, hótib sábe zodi en, Allah, añár fisone zedún namaz fore, añár fisone zara kútba fune, Allah, añár musolliyane keram ókkol beggúnore nekkar banai do. واجعلنا للمتقين إماما. Hótib sábe dua gorer, imam sábe dua gorer, hed mazi dua gorer, said mazi, bolok mazi dua gorer. Ai Allah, añár andare zedún manúic asé, Allah, beggúnore nekkar banai do. En hoiyóre nizor zatilla ar fuaindolla dua goródde óile, Allah pak Robbul Alamin endilla maa bafore yó Allah pak Robbul Alaminor nekkar bonda, hás bonda banai laibo, alhamdulillah. Hon giziya? Ek nombor, fohóror sáte no añçon, fohóri no dahán, tokobburi no dahán. Dui nomboror maze jahel ókkolore jahelana torika loi juab no don, cánti loi juab don, thánda matá loi juab don. Tin nomboror maze óile rait din nomazor maze haçon. Sair nomboror maze óile Allar dorbaror maze jahannamor oinottún fana zon. Fañs nomboror maze óile zeçé hóros goitto, zeddur hóros goitto, híyattún aró beci no goron, iddur goron. Só nomboror maze óile zeddur hóros goribolla Allah hoiye iddur goron, iyattún aró homai no goron, uba barai no goron, iba homai no goron. Sát nomboror maze óile gairullare sojida no don. Ancto nomboror maze óile endilla nahok manúic ólore kotol no goron. No nomboror maze óile zena no goron. 10 nomboror maze óile misá sakki no don, misá gowa no don. 11 nomboror maze óile eilla hono háraf onusthan zodi dahá zadde óile, nas ganor onusthan, gunar onusthan dahá zadde óile, intun ikká firi no saire izzot basai de endilla gori soli zar gon, soli zon goi. 12 nomboror maze óile Allar dawot funonor fore, Kuran hadisor namazor dawot funonor fore, sáte sáte sára don, mosjidot ai sára don, waz mahfilot ai sára don. Ar 14 nomboror maze óile, 13 nomboror maze óile nizor fuaindolla dua goron, gura zonogonolla dua goron, koumolla dua goron. Ei 13 nomboror bútore zodi hono manúic goli faijje de óile, Allaye bonda ibare duniyait táite jonnoti banaile, alhamdulillah. 13 nombor to aste aste beggín ek nombor to añára zaiyum de, faijjum de, inshallah. Mere muhtaram dustó buzurg, onarar samne ekka hadis boyan goijjí, sóhi hadisor modde Allar nobi formar, Hazrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu boyan gorer, سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلت: يا رسول الله, he Allar Rosul, sobsaite afzol amol ki, fozilot wala amol ki? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة على ميقاتها. Namazore thaim moto foron, thík moto namaz foron. Betaimma nomaz no foron, betaimma nomaz foredde óile, nomazore kaza goredde óile ekkán bóle kobira guná ói zaibo, nauzubillah. Cúdu nomaz kaza goron kobira guná de no, nomazore kaza gorí ek thaimor nomaz ar ek thaimot zaiyóre foredde óile kobira guná thík, kintu yíanore abar mosóide zaiyóre maincé deké fán goríyore foron yían arekkán kobira guná. Honódin no guná bolla de. Kobira guná, nomaz to thaim moto fori no fare de, thaim neeli zagi foredde, yían ekkán gunar ham goijjé naki no gore? Goijjé. Abar maincé deké banaiyóre, maincéttu buzó no táiye de endilla torika loiyóre adai goron, yían bóle kobira guná. Gunáre zahér gorí gorí no fare. Hóde nomaz foron kobira guná asé niki? Eén hotá zano duniyar mazé. Añí fori no fare de, fori de din, há? Córiyote hóde tui yían éilla prokac gorí no foribi. Maincéttu buzó no táiye de endilla gorí for tui. Hoito mosjidor ek konat zabi goi, hoito górot zabi goi, hoito adá raitta nizamot ai, maincé mone goribo de tui tahajjud nomaz foitte aijjós, kintu tui umor kaza nomaz foitte aiccós de maincé, hoito maincóre no dekíya, maincé guná goijjé de yián zodi maincé ezzone zane de óile, íbar foti ekkán bifor óite aijje, gom aijje de, gom manúic buli aijje, nomaz foron de kaza no gore buli aijje, moulovi sáb dari dari be furai zao, baba, joro mogore nomaz foitte sona. Ítar foti ekkán niforot aibo naki no aibo? Ek gunar ham goijjé de yián ar zonore dahái goron kobira guná. Yíanottún arekkán mesal dile aró beci buziba. Dari sári de ziyán, zodi añárar eri bútore dari nai de dile bon manúic nai ziyán, guccá no óiba de ze. Keén goittám? Hoi fela forer. Samne rakím zodi farim na, incállah. Dari rakím, dari sári felon beci dhoóñr kobira guná bóle ze. Kiyólla beci dhoóñr kobira gunar bútore cámil goijjé, óde ekto hotá óilde ba dari añsi felaiye, yián ki óiye? Kobira guná óiye, dari añsi felaiye, otóba ek musthir bair gorí felaiye, dur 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 soilla dari banai felaiye, otóba burus banai felaiye, ki banai felaiye? Burus, burus, gura fuaindar gat foile hú gorí hañdi uçe. Bout dari saitta maincé ba fuare ador gorí no fare. Cúdu hañde de fuainde dari, dari inor matát no baze de. Burusor matát no baze de. Toi íba dari añsi felai de yián ekkán ki guná ze? Buzá giyé né ze? Dari nai de ere rakíba de samne osubida ki asé? Aijja ete loi dari rakíba de farim na de incállah. Eddur zodi onor mot ai zagói, Allar nobi zodi onore Kausaror faní hábaibolla zodi duñri duñri dhahaito aiyé, tuaito aiyé, ar zará Kausaror faní no hán, ekka toratori hái hái nugó bóle Allar nobi ére boi asé, hóbor de, one ére zaile Allaye, one de, Rosulor mazkáne fadicón diri tuáñre, Kausaror faní ókolottú mahrum rakíbo, hoó de nauzubillah. Allar nobi zodi hoó, tui añár ze eto sóhi ummot dawa gorí aiccós, nobi hoilé ebbe tui fol ói giyós goi, nobir nam dile ebbe sallallahu alaihi wasallam hobbar hoili, tui mukót dari no rakós mane yián to no buzí. Íba to gujja haçiyóre agar mazé ki don? Naki aga haçi gujjat faní de hoó to? Aga haçi gujjat faní de fanailá no ziya? Hoó de dari sáron ki etto kobira guná? Kitab ola lekér de, hoó de dari sári felaiye, ek musthir baáre gorí felaiye, otóba añsi felaiye, yián to guná de guná. Abar e guná yián uijja muijja gorí fara aga gora gúre né naki no gúre? Buzái no fari Allah. Ek guná ekkán gorí baade fura somazor mazé eraiya dari loi dañçer, sara manúic íba zeddúr foijjonto kodom der, somosto manúic ókkole íba de gunar ham gorí de no deké. Hoó de yián arek guná, yián arek guná. Kiyá? Guná yiánore prokac gorér de. Guná yián ki gorér de? Prokac gorér de, zahér gorér de, tolla hoó de yián dabol guná. Tolla kitabor mazé formar de, kissú guná, fecáb goitte goilé eçé guná bóle, leftinot goilé eçé guná, kintu íte eçé hosto gorí agani aiccé de, gattú gam zorer, luça no fadde. Hosto gorí zai, hosto tulibar cúzuk no fa. Eçé bóle feresta ókkole guná lekat táke, nauzubillah. Héramor bútore nomaz foitte goilé, sóabor ham goitte goilé naki gunar ham goitte goilé? Hoó de feresta, ha, ya, dan handor feresta, hoó de bóle, tor in tui gor, ar in añí gorí, tor ham tui gor, ar ham añí gorí. Dan handor feresta ye neki lekat táke, bam handor feresta ye bodi lekat táke, ki leka? Ki guná? Íba Héram Córifor bútore tákileyó, Kaba góror samne tákileyó, há, Allar nobir ziyarotor samne tákileyó, Hajar Aswador summa diya tákileyó, kintu íba dari saitte de guná yián bóle eçé lekat tákibo, nauzubillah. Ó bazi ól, gúmot lekat tákibo, sedonot tákileyó lekat tákibo, bebsar mazé lekat tákibo, tobligor mazé somot dile lekat tákibo, toblig olar fuare háile lekat tákibo, hono alemor fuare dua, munajator mazé córik óile lekat tákibo. Edde háttun sóab leké, thík asé, tuñí bála ham goródde, kintu ar edde háttun tuáñr guná lekat tákibo, nauzubillah. En guná, gúm zaile guná, háile guná, goille guná, fesab goitte goille guná, Kaba góror bútore goille guná, iska nam dari mondawana, dari erai felon, dari sári felon ek musthir baire. Ó bazi ól, ó fordanocin ma boin ókkol, zará cami kissú naformainna maiyafuain asé, camire bola zori dari sára héçe bakiya, hoóde ekkán dari dari sáitte ami kölke juwan mikká lage, dari óile bóle, há, burar dhikká lage, nauzubillahi min zalik. Duniyar mazé yattún ar naformainna maiyafuain ettái bóle ze. Otoco zinatun nisa'i ash-sha'r. Maiyafuaindor cúndoijja bóle ki? Hoó na ze, sul, sul. Etolla ze maiyafuattú sul lamba, íbaré Allah ekkán siri aró barái diye hoó. Ze maiyafuar sul hala beci, e maiyafua íbar bútore Allah cúndoijja aró barái raikké bóle, suloré zotona goré de maiyafuain óile, cámire zotona goré de maiyafuain. Ar morotfuaindor cúndoijja óile, wa zinatur rijali al-lihya, morotfuaindor cúndoijja óile dari. Maiyafuaindor cúndoijja sul, ar morotfuaindor cúndoijja dari. Í zeçé morotfuaindor cúndoijjare dari karar diye, tui abar dari sári gele tor morot zamaire tui molla kura banai sodde, nauzubillahi min zalik. Tawbatil astagfirullah. Etolla bazi ól dari rakíba. Dari rakíle manúcor izzot bare, somman bare. Yián beci dhoóñr kobira guná. Beci ki guná ze? Namaz foredde eçé de kobira guná. Tóile yián buzáibolla saidde, guná ek guná goijjé, yián abar maincé zane fán goríyore zahér gorón. Guná goijjé de yián, yián arek guná hoódde, nauzubillah. Etolla duniyar mazé en kissú guná asé, ziyán guná de yián tuñí zano, abar maincóre zano, arek guná. Gana fúnon sóab né náki guná? Guná no ze? Al-gina'u yunbitun nifaqa fil qalbi, kama yunbitul ma'u zar'a fil haqli. Ganaye maincór kolbor mazé endilla nafaki saflai goríbo, zendilla kétir mazé faní dile kéti forforai háli ói uçé, yattún aró beci toratori nafaki tuáñr kolbor bútore uçí zaibo, tuáñr kolbor bútore furi zaibo. Beci toratori guná nafaki saflai ói zaibo gan fúnile. Accá, gan fúnon zodi guná ódde óile, añí nize nize headphone di fúnir, yián ek guná, añí nize gorí diya. Kintu ar hodún asé de duanor mazé dhom, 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 dhom sári diye, fura faijja kiyóre fúnadde, yián guná gorédde yiánore zahér gorí gorédde né? Guná to fúnon ek guná, abar yiánore am fam gorí gorér mani yián arek guná, dhabol guná. Etolla bazi ól en guná no goríba, ze guná dhabol guná ói zagói. Hanot earfon di fúinno honikka no fúne fán. Allah na Allah, añí endilla ekkán guná goijjí Allah, duniyar hono manúice no deké Allah. Anta sattarul uyub. Ai Allah, añí folanar zer folloi zena goijjí de ratiya hono manúice no deké, maye no zane, bafe no zane Allah. Farar hono manúice no zane. Añí folanar agottu sur goijjí de hono manúice no zane, dhahañti goijjí de hono manúice no zane. Ai Allah, añí endilla ekkán guná gorí félaiyi, ze gunágan one de añí bade hono no zane. Hazara bare tauba shikastam, gunahe be adad ra bare bustam. Hazara bare tauba shikastam. Barbar touba gorí, barbar guná gorí, barbar touba gorí, abar bángo gorí, touba gorí, onor hañsé abar touba báñgi félai. Duniyar hono manúice no zane, anta sattarul uyub. One zodi guná yián zodi zahér goittá, somajor mazé maincé añáre sental loi ere suarai suarai somajottún bair gorí dito. Kintu one zahér no goró, Allah, lukaito guná goijjí, one añáre maf gorí do. Allah hoódde, bonda, tui ze añáttu guná maf saiyós, añí tor guná maf gorí dim, alhamdulillah. Ala min mustaghfirin faghfara lah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zominor nise, zominor kuler bútore guná goijjós de, ai, ai, tui añáttun maf sódde óile, touba goródde óile, añí Allaye toubar doroza kúla rakí, tor sokor faní fura bair óite deri, ar